Sikla rok obo hai kheno Tiprasa rok burung burung kwlaiwi thwibainai kha potop potop khwlaiwi. Obo hai khe se tabuk khe switch gate o se chawi, obo hai khe se biri so se khiklaiwi phunugwi tonglai sio. Brown sugar, omo belai kheno uanama singcha, obo hai je brown sugar chawi, obo hai khe khiklaiwi oro phang phang je biri so kwlangmani, obo tabuk saboni dai wngnai, belai kheno mangpili uanama singcha Tripura haste o, obo hai kheno brown sugar je chawi Tiprasa rok obo hai kheno phunugwi tongkha, obo wngkha belai kheno uanama singcha mangpili kasawi tongkha. O Belbari switch gate o obo hai khe chawi kwlangma bai tabuk joto lukurokno thinangni bagwi jotono uansuk laijak, omo hai tongmung khle Tiprasa rok tai banchiliya, burung burung kwlai thwibainai kha. Obo wngkha belai khe uanama singcha Belbari block bai khe khopjak o switch gate o no, o bai kheno Tiprasa rok chawi brown sugar no khiklai kwlangmani mangpili kasai tongkha. Belai kheno uanama singcha, obo haino yang twi jotono rwng swrwngnai rok lai tongo burung burung khlai. Belai kheno obo uanama singcha je sikla rokni, obo hai khe orono brown sugar chawi, obo hai kheno oro kwlang thangmani, obo mangpili belai kheno uanama singcha, o sayang twi bridge hai khe bo tola rok khiklai kheno hai mone khlaio. Oro wngkha belai kheno uanama singcha je tabuk joto lukurokno nugwi tongkha oro brown sugar je chalaimani, je mangpili kasai tongmani, bo saboni tongmung, bo sabo obo hai khe chawi oro kwlang thangkha, tabuk obono swngmung achaijak. Tripura haste o ugrubadi hai khe bolong borok rokno se swkwmai mao, swkwmai mano government hwnkha hwnkhe o drugs chanai rokno tamni bagwi swkwmai maya, tamni bagwi bono biyang twi phaikha o brown sugar drug ki nokha twi da phaikha, ha twi da phaikha, bono tamni bagwi mwthakjagwi maya, bolongni borok ugrubadi no se mwthagwi sokomoi mano hwnkhe o drug brown sugar no tamni bagwi mwthagwi maya, obono tabuk swngmung achaijak. Bo biyang twi phaikha, nokha twi da phaikha, ha twi da phaikha, o brown sugar oro tabuk switch gate o kwlaijak. Belai kheno mangpili uanama singcha obo. Ya bo biyangni phai, nokha saka twi da phai, ha twi da phai, obo hai kheno ugrubadi no se mwthagwi domon khlai mano hwnkhe, tamni bagwi brown sugar no mwthagwi manya, obo hai kheno Tiprasa rok tabuk thwibainai kha, obo hai kheno chini tabuk o chini switch gate o, obo hai khe khiklai kwlang thangma bai belai kheno tabuk uanama singcha, oro wngkha Belbari switch gate o no brown sugar khiklai kwlangjakha. Mangpili go bo swrai swrai kasai phaikha, obo hai kheno phung achiri chiri ni mangpili go obo hai khe nukjagwi phaikha brown sugar je khiklai kwlangnai rok sabo khiklai kwlang khna. Oro mane bo samoni tongmung rok oro chawi obo hai khe kwlang khna. Abla ang bo saimaya, nubo nukya ba. Tabuk je obo hai khe je oro chawi je kwlangmani, nwng tamo bobo hai uansukha sadi? Chaya, chaya kwlai to borok hwnkhe. Je nukmani jaga je o switch gate no obo khe chawi kwlang thangkha hwnkhe Tiprasa rokni thinang tamo bobo hai rok wngnai. Chaya kwlainai ta bo chini abo, aboni ta. Belai khe uanama singcha oro tabuk nahar khiklai kwlangjak. Abo sabo bo khiklai kwlangkha. Je chanai rok khiklainai abo to. Bo saborok chakhna abo ki chwrai rok da chakhna, sikla rok da chakhna? Obo chwrai rok tongmung no. Chwrai rok tongmung na? Omo bo thai kwlai obo? Obo ko Belbari amchai ko Toling kamini bridge tai ko. Bridge na? Emni bo time rogo chakhna oro khiklai kwlang khna saidi mano hor rogo dang na bo? Obo hor rogo nongnai, horo nongnai. Salo to borok khibrai ya. Tabuk je obo hai chanai rokno, obo hai khe se phang phang switch gate o se bridge o se phunugwi tonsu hwnkhe nwng tamo kok sanai bongni bagwi? Abo borok tam hwnwi sanai ang bo. Mane omo hai rok chamani chaya kwlaio belai kheno obo tei se chakhe chakha tai se buino phunukma se kwlai se obo. Kwlaio na? Hwnkhe ugrubadi wngthung je kunu tabuk mwthagwi si domon khlai mano hwnkhe o brown sugar no tamni bagwi mwthak maya bo khe ki nokha saka twi de phai ha twi de phaina abo? Abo bebsa khainai rok je o konai borok no ha twi phainai borok bo nokha twi phainai. Ha twi phainai na? Belai khe uanama sini nini bumung? Ani bumung Ukil Debbarma. Aw chini lukurok oro bebakno nukbaikha jotono o bridge wngkha tabuk brown sugar je chawi, chawi je kwlangmani khiklai kwlangmani o mangpili phang phang kasai phaikha. Tabuk joto lukurokno nukjagwi tongkha oro brown sugar je chawi obo hai khe je kwlangmani phunukmani abo saboni lachimung wngnai norok naitongdi chaiwi Nokbar News. Hambai.